Ndo livhuwa. Masiari vhathu vhoṱhe. Ndi masiari vhathu vhoṱhe. Kha vha vhudze muthu a re tsini navho vha ri madzanga na maṱodzi hafha vho zwi ita. Munyanya wo naka hoyi vhathu, a si zwone? Kha ri pfe mifhululu sumbedza uri nga ngoho hezwi zwithu ndi zwavhuḓi. Ndi nga sa vhuya nda to lapfisa. Ndo dzhielwa maipfi oṱhe ane ndi khou tenda uri tenda o vha khou ya kha honoyu muṱa muswa. Tshine nṋe nda nga tshi amba ndi tsha uri ndo imela u ṱanganedza maṱodzi ane nṋe maṱodzi a thi ngo mu ṱanganedza kha ḽifhasi ḽa vhomme, ndi khou mu ṱanganedza kha ḽifhasi ḽa mbingano. Maṱodzi ha khou ya kha ḽifhasi ḽa vhomme zwa zwino, ndi khou mu ṱanganedza kha ḽifhasi ḽa mbingano. Nga zwezwo ndi ri maṱodzi mbingano ndi yavhuḓi, nahone ndi khou mu livhutshela zwe Mudzimu vha mutonda nga mufarisi ane a nga madzanga. Zwino ndi nga tou mu ṱuṱuwedza nga maipfi a no khou bva kha bugu ya Proverbs 31 verse 10, ine ya vha i khou tou khwaṱhisedza hafhanoni kha vhafumakadzi uri kha vha mufumakadzi vhukuma muṱani wa Netshitongwe. Vha ri vha tshi mu lavhelesa vha zwi vhona uri nga ngoho madzanga o vhuya na mufumakadzi vhukuma fhano muṱani. Mufumakadzi vhukuma u vhonala nga kutshilele, nga kutshimbilele na nga kuambele. Zwino nṋe ndi khou tenda uri ene u khou vha hoyo mufumakadzi vhukati ha muṱa wa Netshitongwe. Nda dovha hafhu nda mu ṱuṱuwedza nga Proverbs 18 verse 23, ine ya sumbedza uri wa wana mufumakadzi o wana tshiala, o tou tondwa nga Yehova, madzangano o tou tondwa, no wana mufarisi wavhuḓi nga maanḓa. Nahone ndi khou ni ṱuṱuwedza futhi hafha maṱodzi nga Proverbs 14 verse 1, ine ya sumbedza uri vhuṱali ha mufumakadzi vhu a ḓifhaṱela nnḓu, zwanḓa zwa wa tsilu zwi a i thutha. Zwine zwa khou tou sumbedza uri fhedzi arali ni na nga tenda u shuma nga nala dzaṋu, muṱa waṋu u ḓo dzula wo ima. Arali ni na vha mufumakadzi wa vhubva, muḓi waṋu u ḓo wa. Nga haneyo maipfi ndi ri Mudzimu kha vhe vha tshi ni tonda kha lwendo olu lwa vhafumakadzi, na ya na vhonala vhona ngei tshivhidzoni, ngori ndi a fulufhela uri tshivhidzoni vho takala uri namusi vho ro engedzwa nga mufumakadzi muṱuku. Ane mufumakadzi muṱuku musi o bvelela tshivhidzoni zwi amba uri hu a tea u vha na tshanduko ntswa, ngauri ho ḓa muthu muswa. Nga haneyo maipfi ndi ri maṱodzi, nṋe ndi khou ni tamela mashudu mavhuya kha mbingano yaṋu. Mudzimu vha ya vha ni farise vha ni tonde nga zwivhuya zwoṱhe. Ndo livhuwa. Ro livhuwa. Mifhululu, mifhululu, mifhululu. Ro livhuwa mmawe, ro livhuwa mmawe, vhafunzi vho Ramulifho ro livhuwa. Ndo phika something thi? U hangwela. U hangwela. Forgive from the bottom of your heart. Eish. Mara a zwi leluwi u hangwela. Magekha nṋe ndi nga si ḽi hangwele. A ndi kha mahaya, hangwela ni vheiwe vheiwe, mara nṋe magekha thi nga ḓo hangwela. Not even a single day. Nṋe nda tshi tou funa u vha dokotela nga just imagine me being a doctor. No, ndi na zwithu zwa hone zwiḽa ndi soko injection fa. Eish. Ri khou ri kilasini zwoṱhe ri khou guda metse, khou guda metse. 4 ya lungana, 2 ya lungana ka 4. Ya lungana ka 4, tshiṅwe tsha takuwa tshi ri 3. 3. Tshiṅwe tsha takuwa tshi ri 2. Hey, tshiṅwe tsha takuwa tshi ri 1. Vha thi khou baiza, baiza, baiza. Nṋe ndi khou ḓivha uri heyi phindulo ndi a i ḓivha nga mbilu na muya. Ndo dzula tsini na mageke, sila zwi khou dzula, zwi khou dzula na muthu, zwi ri mageke. Nṋe ri 2 ya lungana, 2 ya i dzhena luvhili kha 4. Pa! Hey, yo nambiwa man, yo nambiwa man. Hey, vho vha khou ṱangana vho thitshere, vha khou ṱangana na ri a vho thitshere, zwo bva khou takadzana. Arali khou takadza ya vhuyelela lwa lu lwa 8 ya dzhena. U bva zwezwo vhathu vha ṋemedzela ro nyandela ṋemedze thi tsha ita ni. A mara otherwise ri khou livhuwa Mudzimu man. Hallelujah. Yeah, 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 yeah. U funa luimbo ri khou ḓo vha ṋea vhathu thi. Ri khou ḓo vha ṋea something zwine zwa vha tshikomani zwa uri khou ḓa ra vha lumelisa nyana. Status ya nthu vha lumelisa. Ndi nyanga uri madzanga farani muthu waṋu nga tshanḓa. Ndi khou tou mu fara, dzhie semino nga vhukati. Ni ime hafha nthi noṱhe vhuvhili ya vheiwe. Ḓo ro limba, hey, da luimbo lwa soft zwa lwe lovely thi. Lwa lovely lwa ḓi ni lwa vha sharp nyana. Ndi class vhathu lwa vhuḓi. Lwa vhuḓi lwa slow zwavhuḓi ni lwa no fara na vhathu. A thi ri vha khou ḓa ngeno phanḓa vha fara izwi zwithu ra ḓa ra vha lumelisa. Vha khou ḓa ngeno, holo ndo lidza vho no swika ngeno thi, holo ya lwavho. A thi ri wo fara ni ḓi ni hafha. Aya, aya. Mayokiyoki. A mu fare zwavhuḓi. A mu tsitse afho kha tshiṱepisi murathu. Ei, zwo naka, yo no ima hafha na mbeu. Ah. Mani vhukati, mani vhukati afho wa tselwa. Ah. Ndikori musi vhathu ri khou vhona holo luimbo thi ri khou humbela uri vhathu kha vha ḓe vha vha lumelise vhathu vha vha lumelise vha songo vha haga vha to vha ṋea current nyana lwa vhu ḓinulela na mudi wa hone a lu kati khetho kholo limbo a ḓe vha lumelise kha ḓe vha lumelise ke vha fhe something a ri ḓe a ḓe vha lumelise hayi bo. Nari dzina mutangana hafha kha mufaro uno a dzi yone na ndau ndi khou dzi vhona dzo ṱereka tshoṱhe zwo naka hai a zwi nakele vheiwa. Zonaka tiri. Ai chimbilani farani. Rolikuwa. Ai. Okay. Omunyanya ndiwone. Habe ndikuona tu comment about kwa Facebook. Ngondo kama ndiriwo comment zvawi pano ndinoposta munyanya uyu is number 1. Ndikonoona upfinyi tipindulu ichisikule. Uri kazvinake chitrongwe. Ndisishamba abashumi lyrics magawa. Uri kazvinake. Ndobona vari makadzi apanoni. Vakurwa mulenje zvavudhi makadzi. Kunonyakawo makadzi varupedzi vanodiwa zori uche marende achiriswa hana teri. Marende vatorwa rende nyana yozofunze yawo. Nendiri dabaloribu hauna dabaloribu auto makadzi apada mwave akochena muyani onodiwa rwalende zvakuti rufunze yawo tiri vararu pedzi alidaba ariye ndisatochena ndingachamukoma ariye makadzi avadava hey hey check hey. Come on. Ṱhalusa check. Hey. Masha. A ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri khou nakisa thiri. Hallelujah. Nda ndi khou ri ndi vhidze vho siblings. Ndi muthu wa tsini nga maanḓa. Vho fhanina tsha rotha. Vho fhanina tsha na funanani manyatshe. Funanani manyatshe. Kha vha ḓe vhuvhili yavho. Vha ḓe hafha phanḓa. Vha ḓe hafha phanḓa vha ḓe vha ambe ri pfe zwori vha ri mini nga havha vhavhili. Ri pfe uri vha ri mini nga havha vhavhili. Hallelujah. Ha balelwi nga tshithu Jesu. Ha balelwi Jesu. Ha balelwi nga tshithu Jesu. Ha balelwi Jesu. Calvary ma Church of Christ. Ma Church of Christ. Ni yone biwe. Ri khou ṱongisa kereke yashu. Nga lutendo imani. Zalavo imani. Calvary ma Church of Christ. Ambani beiwe. Ndi masiari. A thi ḓivhi uri ndi tori ndi masiari tshivhidzona. Hezwi zwithu zwo ima phanḓa u tshi khou amba kerekeni zwi tonga zwi a mbalela. Kereke i a lemela. Thi ḓivhi ndi khou tou lemelwa nga kereke ina. Khamusi kira vho dindini nda ḓo zwi kona. Mara a vha ri ndi lingedze nga tshilidzi tsha Mudzimu. Okay, nṋe ndi khaladzi ya Maṱodzi. Na musi nda si khou vhuya nda mu ḓivha. Ndini? O ri challenge nyana. Zwi khou ita uri khamusi na riṋe ro vhona mutshato wo rali ra vhona uri matsina vhathu vha naka vha tshi khou tshata. Khamusi ri ḓo tshata. Mara thi khou ri ḓo tshata. Ndi khou tou fha example. Henezwi ndi khou dzula vhona Maṱodzi. Nṋe na Maṱodzi ro siyana nga miṅwaha mivhili. Kana ndi zwone kana ndi miraru mivhili. Mara a ri ngo vhuya vho ra vuwa rolwa. A nga vha khou fara 30 na ṅwaha. Nṋe zwi khou amba uri ndi vha 28. Mara a ri ngo vhuya ra vuwa rolwa. Muṅwe u mangala uri 30 na. Zwi a konadzea. A vha a khou tou tshata a na 30 a sathu vha na ṅwana. Ndi khou humbula mukegulu dzi vhege dzo fhelaho ndi ya vha vho mualusaho mukegulu Mutshekwa vha khou mbudza vha khou mmbidza vha ri ofhani ṱani nga hafha tsini na nṋe. Ndi tshi swika tsini navho vha ri ni a zwi ḓivha ndi na vhaḓuhulu vha 15. Ndi tshi vha fhindula nda ri ndi a zwi ḓivha thi ndi nṋe ndo no vha vhalela a vha ngo ya tshikoloni. Ndi vha vhalela uri okay muḓuhulu wavho muhulwane ndi Maṱodzi u swika kha phuphi kana ndi nḓila wo fhedza. Vha ri ni a ḓivha uri ndi na miṅwaha ya 75 ina. Mara vha khou tou humbulela. Vha ri mara thina na tshikwenda na tshithihi. Nṋe ndi tshi vha fhindula vhuyi ndo ri vha khou zwi rifera kha nṋe kana vha khou tou shaya muṋe wa mafhungo. Zwino nga zwezwo u tonga vha khou tou mona huno hune vha khou ḓiya hone. Zwi khou amba uri u tonga a nga ḓo swikisa 80 ngori thina vhone a vha ḓivhi uri vha na vhugai. A nga ḓo swikisa 80 khamusi vha songo wana vho tshikwendavho. Vha ri hu na vhaṅwe vho vhane vha khou vhudzwa upfhi vha na zwikwenda vha na miṅwaha ya 50. Ndi ri ndi tshilidzi tsha Mudzimu na vhone vha livhuwe zwezwo. Ri tshezwo khaladzi anga ro tshila zwavhuḓi. Ndi muthu wa mikhwa, ndi muthu wo ṱhonifha. Mara ndi khou dzi pfha a khou khoḓiwa zwihulu. Ndi khou pfha hoyu wa mulamu hu ene na sokou pfhi havha ene ane a tou kana upfhi u tou muwa a wanala na mavhadzi u ḓo ya a rema miri. Nṋe ndi ri a uyu washu vho a sokou mangala vho nṋe ene a khou isa tshanḓa nga ngei u ḓo ya gai kana u ḓo tou iswa vhudokoni. Ngori u khou ya musanda nṋe mara ndi khou dzi mu ruma hone uri ya zwi khou amba uri na ene vho a vhea tshanḓa kha mulamu na nṋe vho ngori a thi thu mala a thi zwi ḓivhi uri mufumakadzi wa rwiwa kana zwi hone vho malaho vha ḓo mbudza uri wa rwiwa mara a rwiwa hoyu mulamu na rwiwa ni mu sumbedza uri hange aṋu ndi musanda wa sholiwa naho ndi sa u ḓivhi ya tshilungu mara maṱodzi o lindela mashaka zwi khou amba uri tshilungu ndi ḓo ḓivha si kale nda dzulesa ndi haningei ndi tshi khou tou imagine ngori ndi musanda ndi soko vhona unga hu kha dzi sholiwa hu kha dzi wa tshiṱavhani zwino arali ana nungo ri soko humbula uri kha rumiwa haningei ndo livhuwa ndi nga amba ḽatsho. Ndi masiari. Nṋe ndi khou livhuwa tshifhinga tshe nda ṋeiwa. A thina na maipfi sa izwi madzanga ndi tshiṅwe tsha khonani yanga khulu. Ndi a pfa ndi tshi fhelelwa nga maipfi ṋamusi hezwi ndi tshi mu vhona a tshi nga u serious nyana ngori thi ngo tou zwi ḓowela zwa muthu o tou dzula fhethu hune a tou vha fomala hune maṱo oṱhe a vha khou lavhelela khae. So ndi tshi nga ri kha madzangana na maṱodzi vheiwe ni a zwi ḓivha zwori kha nṋe ni a funiwa. So ndi nitamela zwivhuya zwinzhi kha mbingano ya vheiwe ndi tshi ri zwinzhi zwo no ambiwa sa izwi vho ni tshi khou tevhela na riṋe ro no dzhena hone ndi tshi ri kha madzanga a si tshone tshifhinga hetshiḽa tsha kale a si tshone tshifhinga tsha kale hetshiḽa tsho uri hune nda tshimbila ndi tshimbila ndi roṱhe ngori ndi wa munna munna u tshimbila na mufumakadzi wawe. Nṋe nga nṋe ndi believe uri arali Adamu o vha a songo ṱuwa ya vha hone Eva a sa ḓo ḓelwa nga tshivhi. Zwino Eva o ḓelwa nga tshivhi ngori Adamu o vha a si naye. Why Adamu o vha o ṱuwa a sia mufumakadzi wawe? Zwino madzanga huṅwe na huṅwe hune a vha hone kha zwi ḓowedze uri mufumakadzi wawe ndi khonani yawe khulu a tshimbile naye hoṱhe hoṱhe zwi ḓo ita uri a avoide na zwithu zwinzhi zwine zwa nga dzhenelela vhukati ha vheiwe. Maṱodzi nṋe ndi a mu ḓivha zwori ene u muthu wo ḓilugela zwino a si ngori ono gonya ngei nṱha tshilungu ra vho thoma u vhona maṅwe mavhala ane a ri a ḓivhi. Nṋe ndi mu tamela zwivhuya zwinzhi zwine ngavhe Mudzimu vha tshi ni farisa vho vhavhili na bveledza zwoṱhe zwine na tama ni vhavhili. A thina maipfi mara ndi a tenda uri zwinzhi mbeo vhane ni a ḓivha zwori ndi khou ṱoḓa mini so na rangisa Mudzimu phanḓa ndi ene Mudzimu ane a ḓo ni ranga phanḓa kha zwoṱhe a dzhenelela kha zwoṱhe. So congratulations Mr. and Mrs. Nechitongwe, ro livhuwa. Bora nga tshiṅwe tshienda itsho etshi a tshi wana ndi mavhenge a my friend etshi muthu ndi a vhusa zwino tshi renga ri khou zama u vha ṋea nyimbo dzavhuḓi dzi no vha fhaṱa vha tshi sokou tevhela muungo o kereke yavho. Ḽiṅwe ḓuvha ḽi gwena ḽa bvela kha iṅwe kereke vha mfondese luimbo lu tshimbila ngoralo vha mfondese a lu dzula tenda zwi tshidziyo neti vha mfondese a ri ḓo zama vha mfo amen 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 vha mfonde ya thingi nonke ni bafazi bami vha tshi sokou imba nyimbo dzoṱhe zwo dzi bva kale vha ḓo ya vha dzhiwa vha musadzi wa muṅwe munna o ḓola ende mufhiri wa gondo yo muthu ri vha imbela nyimbo dzavhuḓi hafha nga tshithu Jesu rine ma Church of Christ iri ni ameni noṱhe haleluya. Dzi a vhuya mani u khou ḓivha vha fhethu yo tshi gai makhadzi tshi khou ḓa hafha late after hours nda ri khou gurupa penga ro vha dzi dzhini muḓulu u amba ndi si muḓulu u amba ngo rala muḓulu wa mutshekwa a nda sa khou ndi ri ni vhona innocent badi mara u guilty nga maanḓa. Hu ya ambiwa. O guda kha makhulu wawe. A ri vha vhandele zwanḓa. Ri khou livhuwa. Ri khou ri ḓe kha tshipiḓa tshi tevhelaho thi ri pfhe zwori ha vhathu vha bva kerekeni a zwone kha vha khou evhedzana hani khou zwi funesa izwi. Ndi khou zwi funa. Ri khou amba ri ḓe church rep vhane vha vha vho Manala P. Vho Manala P. P yo imela Philip. Philip. Not Philippi. Ini Philippi aya vha khou tshinya madzina a vhathu. Ine Geresi Philip. Ini Philip. A zwone kha vha tshi amba tshi Philippi. Ari vha Philip a vha ḓe ngeno mungana wanga tshomi yanga kale ri vala roṱhe yuniveni yange. Vha vha songo khanivasa vha kha SRC. Mudzimu mushumo vhathu vhoṱhe zwifhaṱuwo zwatsha zwi takadza mbilu zwi rudza mbilu. Muya wanga wo rula u vhone zwifhaṱuwo zwotsha nga heyi nḓila nga mulandu wa havha vhathu vhavhili vha ri afha phanḓa. Thi nga ḓo ri vhananga, ndi ḓo ri nga havha vhane vha dzhena navho kereke, the colleagues, fellow Christians with me. Zwino tshiṅwe tshifhinga wo takala zwithu zwa u takadza a u tsha amba, wa kombetshedza u tou vhalavhala. Mara kha vha ri ndi ambe hezwi zwiṱuku zwa uri ho no ambiwa zwinzhi nga ha mbingano, ndi nga si tsha laya, ndi ḓa ndi khou dovholola mafhungo. Mafhungo e nda tou lavhelesa ndi ya uri murathu wanga na khaladzi yanga kha vha a thetshelese, vha a shumise, zwi ḓo vha nakela. Namusi ri khou vhona vhathu vhaisa vha tshi gonya vha tshi ri vha khou ṱoḓa zwi tshi vha nakela, zwi ḓo vha nakela vhone vha sa pfhi. Vha dzula vha khou lila vha tshi ri a zwi vha nakeli, a zwi vha nakeli, vha sa vha tshi gonya vha tshi ita mini vha sa pfhi. Zwa vhugai khoho thi khou ṱoḓa amba. Sa tshivhidzo ro lavhelela u vhona vha tshi aziuma mishumo yo fhambananaho, vhuḓifhinduleli ha uri hoyu ndi mufumakadzi, hoyu ndi munna. Ende vha ḓivha makhuwa vha ri mini? New broom sweeps well. Ni songo ḓo mangala ni tshi rumiwa badi. Tshiṅwe na tshiṅwe vho madzanga, tshiṅwe na tshiṅwe vho maṱodzi. Why? New broom sweeps well. Vho dzhena kha ḽifhasi ḽeo, ri ḓi kokodzedza nga vhone riṋe uri mushumo wa Mudzimu u ye phanḓa. Kha ndi fhedzise nga haya mafhungo a uri munyanya wo itelwa maseo, munyanya wo itelwa maseo. Ra sa sia ri munyanyani a ro ngo ḓa munyanyani. Ndi khou tama u livhuwa vho ṱamba, khou tama u livhuwa na mutshimbidza mushumo wo thoma we ra vha ri naye ri tshi khou sea. Zwi a ri takadza hezwi zwithu. Ndo amba uri a thi na mafhungo manzhi. Ndi a takala zwe khotsi yashu lufuno nga Bivhili ya amba, zwa u mangadza zwi wanwa khae, lufuno nga Yesu lu kha yone. Ndi takala nge Yesu a funa, Yesu a funa, Yesu a funa. Ndi takala nge Yesu a funa, a funa wo nṋe. God bless you. Uri why musi luimbo vha sa luimbi kandi vha khou zwi vha Christ. Vhone. Nṋe ndo dzhena ya tshikhuwa na makhuwa. Habe vele habe ndo vhuya ndi kuvhila vhiwe. Nga musi vho ndo nda vhuya nda ndi tshikhuwa ngeke khomba tshikhuwa na makhuwa. I need thee, oh, I need thee every hour. I need thee, I will I. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. Oh, bless me now, my Savior. I come. Yeah. I don't Zonaka. Ana ndiya chata vekidao. Ndiya toboro na mia bana. Yeah. Hallelujah. Ndi masiari vhathu vhothe. Ro ima fhano ni ri kha tshifhinga tsha u tamela. Ri khou thoma nga toasting ine ri ḓo vha ri tshi khou ṱoḓa vha tamela mashudu havhanoni vha muṱa hoyunoni muswa. Hoyu muṱa wo naka. Yeah. Vha ḓo sedza zwavhuḓi wo nakelela. Kha ri ḓo vha rwela zwanḓa na mifhulu. Zwo naka hezwinoni zwithu ndi zwavhuḓi. Zwino ṋamusi riṋe ri kha zwipiḓa zwashu zwine vha tshi sedza vha ḓo ḓi zwi vhona zwori zwi tou nga a zwi fani na zwa huṅwe. Zwi fana zwa fhano fhedzi. Ngauri hezwi ndi zwa fhano, ndi zwa musanda. Zwino zwi fana zwa musanda. Ho pfhi havhanoni vhathu vhoṱhe ndi vhakololo. Zwino ri khou ita zwa tshikololo. Nga hetshinoni tshifhinga ndo vha ndi tshi khou tama uri ri tou thoma ndi hu na vhathu vhane nda ḓo vha humbela uri vha ḓe nga ngenoni phanḓa. Ndi ḓo humbela muṱa muswa u takuwe u ḓe nga hafhanoni tsini na nṋe. Nga u ḓiṱukufhadza nda humbela mavu vha takuwe vha ḓe nga ngeno. Ndi tshi khou humbela navho na mazwale wawe vhoṱhe vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa na khathutshelo. Tendani, funanani na makhadzi vho Alice vha ḓe nga ngenoni phanḓa. Ndi ḓo dovha nda ya nda humbela vha Tsharotha, ndi khotsi yawe, vha ḓo vha vha tshi khou ḓa nga ngenoni phanḓa khotsi ya Maṱodzi, na vho Johana Ramufhuphi, vhone Tsharotha Silas. Nda humbela na makhulu vho Mutsheko na vho Ruth Musetha Havhanoni vhathu vhoṱhe ndi khombela uri vha ḓe nga ngeno phanḓa. Hezwi vha tshi khou ḓa hu na mafhungo ane nda khou ṱoḓa ri tshi amba. Vhathu vhoṱhe vho no khou amba noni masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi, vhathu vhoṱhe ndi khou sokou pfa vha khou ḓitika nga mirero 31 ine tshiṅwe tshifhinga ro vhuya ra tou khirema tlhere ri tshikoloni, musadzi vhukuma u ḓo wanwa nga nnyi, zwino o waniwa nga madzanga. Haleluya. Zwino mufumakadzi vhukuma o waniwaho nga madzanga ndi maṱodzi, o waniwa nga madzanga are lupfumo lwo no fhira ndalama na tshelede ya khou swika hafha fhethu kha havha vhathu, nangwe a tovha na tshelede. U ya nga ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri hoyu noni ene avho o waniwa a wavhuḓi, a zwina ndavha uri hana tshelede kana u na tshelede, ndi wa vhuṱhogwa mbiluni ya madzanga. Haleluya. Zwino zwine nda khou ṱoḓa ri tshi ra ita zwone vhathu vha tshi khou ḓa ngenoni phanḓa, nda ndi khou tama uri ndi i vhale ngori na mafhungo ane nda khou a ṱoḓa khayo. Muthu wa mafhungo sa tsha ḓo zwi hu na mafhungo ane nda khou ṱoḓa uri ndi to ya ndi to amba hafhanoni. I ri musadzi vhukuma u ḓo vhonwa nga nnyi ene a re lupfumo lwo fhiraho ndalama. Mbilu ya munna wawe i nga dzula yo mu fhulufhedza ngauri ha shayi bindu. Haleluya. I tshi ya ngei phanḓa ya ri zwine a ita munna wawe a si zwivhi, ndi zwivhuya misi yoṱhe ya vhutshilo hawe. Amen. Kha hanoni maipfi havhanoni vhathu vha tshi khou vha vhona vho ima ngorali, maṱo oṱhe o sedza kha maṱodzi sa mufumakadzi, sa muṱanoni musanda. Haleluya. Zwino riṋe ri khou ṱoḓa uri hoinoni maṱodzi kana hoinoni muṱa muswa wa madzanga ri ye ri u tamele mashudu. Ndi ḓo nga itsho tshifhinga havhaḽa vha ḓovha vha tshi khou ḓa na zwithu zwine ra khou ḓo zwi shumisa ngenoni phanḓa, ri tshi khou ṱoḓa u tamela havhanoni vhathu mashudu. Ri ḓo vha ri khou vha tamela roṱhe, ro ḓa hafhano thi ṋamusi ro ḓela ḽeḽo ḓuvha uri ri vha tamele mashudu, ri tshi khou ḓa uri ri vha nakisele zwithu zwavho. Nda ḓo ri konḓela ri khou shifta zwa Tshivenḓa hafha zwino. Soft music please, soft music please. Ndi khou yo thoma nga havhanoni vhathu vhavhili. Ndi ḓo vha ndi khou thoma nga havha vhathu vhavhili. Ndi na mafhungo hafhanoni ane nda khou ṱoḓa uri ri ye ri vha tamele mashudu. Yo thoma i ri wishing you a lifetime of love and happiness. Zwi tshi khou amba uri kha havhanoni vhathu vhavhili ri khou vha tamela zwa vhutshilo havho hoṱhe, vha funane nahone hu na dakalo muṱani wavho. A vha khou nwa ri ḓo nwa na vhaṅwe roṱhe, mara ndi khou ṱoḓa ha mafhungo vha tshi a fara vha dzula nao. Ino tevhela ya ri your wishes on this wedding day, heḽi ḓuvha ḽa ṋamusi ḽine ri khalo vho ḽi elekanya ḽa ḓa ḽa swika, ende ri tshi fhedza hafhanoni ḓuvha ḽa munyanya ḽi ḓo fhira, mbingano yavho a i nga fheli, i ḓo vha i hone. Ende ndi khou ri khavho lufuno lwavho kha lu tou ya phanḓa no aluwa, lu hule lu hule lu hule. Nda ri best wishes on this wonderful journey as you build your new life together. Ni khou fhaṱa muṱa wa vheiwe ni vhavhili, nangwa ni khou tikedziwa na nga muṱa. Zwino ha mafhungo a khou livhanisa nga maanḓa kha vheiwe no tou rali ni vhavhili, uri musi ni tshi khou tshila ni vhavhili muṱani, funanani lufuno holu lwe na lu thoma vheiwe ḽeḽia ḓuvha ḽe na lu thoma ngalo, ni a ḽi ḓivha vheiwe vhana. A lu ye phanḓa, lu aluwe, lu vhone lu tshi khou titima, lu vhone tshi tonga ḽiluvha ḽine ḽa khou tou u bva maluvha ḽi tshi khou buloma ḽone ḽiṋe, ri zwi tame ri zwi vhone. Nda dovha nda ri may the years ahead be filled with lasting joy. Kha miṅwaha yoṱhe ine ya kha ḓi ḓa, kha zwi ḓiye phanḓa hu na dakalo na zwoṱhe muṱani. Mudzimu vha dovhe vha tonde vha shudufhadze hoino ḓuvha ḽa vhewe ḽa ṋamusi na kha vhutshilo ha vhewe hoṱhe. Nga hetshinoni tshifhinga musi ndo amba hezwinoni zwithu, ndo vha ndi tshi ḓo humbela uri vhathu vhoṱhe vha re ḓafulani u ḓo vha a tshi khou ḓa a vha thusa makhadzi a ḓa vha ṋekedza zwine vha khou tea u ṋea ngazwo, ngauri vha na dzingilasi, ri ḓo vha ri tshi khou thusana roṱhe, ri ye ri vha tamele roṱhe mashudu kha zwithu zwine nda ḓo dovha nda amba zwone. Zwiṅwe zwone ndi ḓo dovholola zwenezwi zwe nda zwi amba. A ri wane luimbo. Lwavhuḓi lwo dzikaho zwavhuḓi lu tshi khou bva. And this is the song they were singing. Zo itwa gachi risi Arali hafho kha vhone a sa swika magundui vha ḓo to a tama. Ende u kale wo anwa u ḓo to pfa vho sala mukulo magundu ana baba silayo. Come on. Can I see your hands? Come on. Makazi is fine. Makazi is fine. It's fine. It's fine. It's fine. It's fine. Zoluga, Zoluga. Ari, kezo Makazi rolibuwa. Hallelujah. Nga hetshinoni tshifhinga roṱhe ro fara zwine hezwinoni zwe ra fara zwone vhathu vha khou zwi vhona ro ḓowela uri khamusi tshiṅwe tshifhinga u ḓo wana khou waniwa dzedziḽa dzi champagne na mini na musi ri na champagne yashu ya special. Ndi hezwi zwe ra fara zwone ndi mabundu, ndi Tshivenḓa. Zwino riṋe ri khou tamela mashudu hoyunoni muṱa muswa uri zwi vha nakele kha vhutshilo havho hoṱhe. Hallelujah. Zwine nda khou nyaga uri ri ambe zwone ndi khou ṱoḓa u amba zwa uri muṱa muswa khou wo thomiwa nga musi Mudzimu kha vha dzhenelele kha vhutshilo havho, Mudzimu kha vha vhonale kha zwoṱhe, na tshini tshine vha tshi elekanya, na tshini tshine vha tshi fara nga zwanḓa zwavho, Mudzimu kha vha fhaṱutshedze. Ndo vha ri ḓo wana ri tshi khou ri ḓo nwa luraru hezwi ri tshi khou nwa luraru hezwi maipfi ane enda amba ndi ayo thoma ri khou ya ra wana luimbo lwonolwo tshi khou ya phanḓa ri tshi khou dzungudza dzingilasi dzashu na riṋe ri tshi khou tenda uri Mudzimu kha vha fhaṱutshedze, vha engedze, vha dovhe vha ḓadzise kha zwoṱhe zwine vha khou tama u vha nazwo vhutshiloni. Dziphaṱhutshedzo dzenedzi ningadziva. Atose, we go. Vha songo fhedza vha nwenyana zwiṱukunyana. Vhone vha si khou tamba nga hanefho. And this is the song they were singing. Zwino khou tevhela. Tshiṅwe tshifhinga ri a zwi dzhiela fhasi. Masheleni ndi zwithu zwa ndeme. Zwino nṋe ndi khou nyaga uri Mudzimu vha ḽiṱaḓulu kha vha vha tonde. Hezwi vha tshi ri vha tshi i fara vha ḓivhe mushumo wayo. Haleluya. Nahone Mudzimu vha vha engedze, vha vha ḓadzisele. Hezwi vha vha ḓadzisela tshipiḓa tshi no khou tevhela vha ḓo zwi vhona zwori hu itea mini. Miṱa i a farana nahone vha ḓo vhona uri hu ḓo vha na zwiḽiwa hafha muṱani, hu tshi vha na vhana muṱani, uri na zwone ndi zwithu zwine ra khou tamala mashudu kha hoyunoni muṱa uri zwi konadzee sa izwi ri tshi zwi ḓivha zwori vhana vha bva ha Mudzimu. Kha ri wane luimbo. Good fellow, they are jolly good fellow, they are jolly good fellow, so say so all of us. Hip hip, hooray, we go. That's right. Shona kati. Tsha u fhedzisela ndi tsha uri dziphaṱhutshedzo dzenedzi ni nga dzi wana ngafhi arali ni hu songo vha na muṱa wa Netsharota na muṱa wa Tshitombo ye ya ita uri havha vhathu vha ṱangane. Ndi soko tenda uri hangeini Tshilungu vho vha vha hone vhaṅwe vhasidzana vhanzhi vhanzhi na hangeinoni Makwarani vho vha vha hone, mara Mudzimu a swika vha nanga a ri ndi ḓo itela mufarisi o u fanelaho. Maṱodzi ndi mufarisi o fanelaho madzanga. Mudzimu kha vha vha tonde, ende u khou tenda uri ndi zwone. Ndi mufarisi o fanelaho madzanga. Zwine nda khou ṱoḓa amba zwone ndi zwa uri vho tou rali vho rali vha vhavhili na muṱa u tshi khou vha tikedza, vha khou vhona muṱa wo ḓa ngeno phanḓa a muṱanuni a khou dzhena ngeni. Ndi ri Mudzimu kha vha dzhene navho, kha ri a tshi dzhena vha tshi dzhena vha dzhene navho, vha tshi tshimbila vha tshimbile navho, hune vha kanda hone nga ṋaya dzavho Mudzimu vha vha fhaṱutshedze vha vha tonde. Zwine vha zwi fara nga zwanḓa zwavho Mudzimu kha vha vha tonde vha vha hulise. Dzinani ḽa Yesu ri khou tenda. Dziphaṱhutshedzo dzenedzi inwi ni nga dzi vhala. For last time we go. Come on, that's great. Yeah. Zonaka. Hallelujah, hallelujah. Kha tshipiḓa tsha vhuvhili tsha u khatha khekhe a ri ḓo lidza mikulo yo naka heyi khekhe vha khou i vhona a vha ndi songo i tsira lini vha i vhona uri yo naka nga maanḓa heyi khekhe ine nṋe ra khou ṱoḓa i khatha zwino hafhanoni. Nga hetshinoni tshifhinga ndi ḓo humbela muṱa muswa u sendele nga hangenoni phanḓa tsini na khekhe yashu. Vha khou vha vhona vho ḓa vhoṱhe, vho zwi vhona zwiṱepe vho ḓa vho tonga vho to langana uri kha ri kande muṅwe ari kha ri nga mulenzhe no khou tevhela a thi ri zwi tshi khou amba uri havha vhathu vha khou yo farisana, vha khou yo thusana. U thusana ha hone ri khou yo thoma u vhona zwino uri musi zwo ro takala, musi ri tshi khou lila ri tshi khou vhaisala, havha vhathu vhavhili vha khou tea u dzula vho farana nahone vha tshi thusana. Ndi khou tama u vha vhona vha tshi khou thusana nga u tou thoma ngo tou tshea khekhe, ri vhone uri vha khou ṱoḓa tou zwi itisa hani. Ri vha ḓe nga hafha phanḓa. As Yashu ndi heinoni i re hafha phanḓa. Ndi yone khekhe ino khou yo khathiwa kha ḓuvha ḽa masiari, kha masiari a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri khou tama u vha vhona vha tshi khou thusana, vha tshi khou farisana. Thiri ndi uri ri amba zwa uri ndi mufarisi o mu fanelaho. Ri khou ṱoḓa u mu vhona a tshi khou vha mufarisi o no thusa mufarisi wawe. A ri vha vhone vha tshi khou thusana. Maṱodzi ha tsha zwi kona hezwi zwithu zwo tshea a yeṱhe, a nga si kone ngauri u na muthu ano khou tea u mu konisa. Kha ri vha vhone vha tshi khou a ri lidze mifhululu. What is saved? Kha ri vhone zwo ri khou ḓo itea mini. Vha mufumakadzi ri ḓo vha vhona vha tshi khou ita mushumo wavho, na vha munna ri ḓo ḓi vha vhona vhone. Thank you, my Father, for your faithfulness. Munna wawe a si zwivhi, ndi zwivhuya misi yoṱhe ya vhutshilo hawe. A ri vhone zwine a ḓo ita munna wawe zwone zwine zwi si vhe zwivhi, zwine zwa vha zwivhuya misi yoṱhe ya vhutshilo hawe. A ri vhone a muavhele mandande muṱa ḓivha ndande. Vha ndi khou vhala ndi tshi ya phanḓa. I ri u vuwa hu vhusiku, u vuwa hu tshe vhusiku, a ṋea vha muṱani wawe zwa u ḽa, a bvisa na mikovhe ya vhalanda vhawe. Haleluya. Amen. Ro zwi vhona a tshi khou vha ṋea vha muṱani wawe, o vuwa hu tshe vhusiku. Nga iṅwe nḓila vho madzanga a vha nga ḓo ṱwa na nḓala, a vha nga eḓeli na nḓala, ngauri maṱodzi u hone mufumakadzi wawe wane a ḓo vuwa hu vhusiku a vha ṋea zwiḽiwa zwo vha fanelaho. Kha ri dovhe ri zwi vhone vho nga ngeni kha vhomadzanga vha ḓo ita mini kha mufumakadzi wavho. Wa ḓiwa mukapu wa mutuku zwa mbuḓa matsheloni, wa mutuku wa matsheloni a ri vhone hu si ni mabelani. A ri hezwinoni zwi khou tou khwaṱhisedza fhedzi uri musi havhanoni vhathu vhavhili zwi nga vha hu na muṅwe ono ḓo vha a khou lwala kana hu na zwifhio na zwifhio, vha ḓo farisana vha thusana. Ri vha ri khou tou sumbedza uri a zwi khou tou amba fhedzi uri hu ḓo thusiwa vhomadzanga vha vhoṱhe. Zwi amba havha vhathu vhavhili ṋamusi vho ṱanganyisiwa ndi ṋama nthihi, vha ḓo tea u thusana kha tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha tshi ita. Zwinzhi zwo no ambiwa fhano uri no tou eletshedzana, no tou amba havha vhathu vhavhili ndi ṋama nthihi vha khasa muṱa. Zwino ri tshi khou ya phanḓa muṱani hopfi u ḓo ṋea na vha muṱa wawe zwiḽiwa, a si zwone? Zwino kha ri vhone vha tshi yo ṋea vha muṱa wavho zwiḽiwa, a hu nga ḓo pfiwa nḓala hafha muṱani ngauri hu na vhathu vhane vha tea u ṱhogomela vhaṅwe vha muṱa. Vha vuwa hu vhusiku. I tshi ya phanḓa ya ri a vha ri ndi tou i vhala. U ṱoḓa muṱanga a vhuya a u wana, u ṱavha na miṱokola nga mali ye a wana nga mushumo yawe. Haleluya. Zwoṱhe zwine a zwi ṱoḓa u ya zwi shumela a zwi wana, nahone a dovha a ṱoḓa u ya a zwi shera na muṱa wawe. Kha ri ye ri vha vhone havhanoni vhathu vha tshi khou ya vha thusa miṱa yavho, vha vha ṋea zwine zwiḽiwa zwo vha teaho sa miṱa, sa vhathu vho alusaho vha tshi ḓivha zwa uri hupfi miṱani hu ḓo vha hu na zwiḽiwa. O vha runga delele vho ḓo dala hu si ni ṋama ni delele ḽavhuḓi na mutuku. Ah, zwo naka, zwo naka, zwo naka, zwo naka izwi zwithu. Uwa. Zwiḽiwa khezwi. A ri kone u waliwa, a ri kone. Ndi wane ya bendela ikurwa seketsi. Yashi. Uwa. Vho kona zwi vhona hu khou seviwa miṱani a hu nga vhi na nḓala ngauri vho maṱadzi vha ḓo vuwa hu tshe vhusiku vha lugisela muṱa wavho zwiḽiwa. Haleluya. A ri vhane muna zwanḓa vha khou dzula fhasi musanda ke vhaḽa vha khou dzula kezwo zwo naka mani kandira mwa tshizulu vhathu ni sa fhinduli. Apo nga ḓiwana muthu hu na muthu Tshivenḓa fhedzi a sa ḓivhi na tshiṅwe luambo na luthihi. Ha vhathu ri na problem. Hai ni gude dzinyambo edzi mani athiri kani sonke kaufela a zwone kani hape Tshizulu a tshi vhe tsha dina. Tshizulu ndi luambo lwa simple. Nṋe ndo lu guda nga vhege nthihi nda vha ndi khou zwi kona. Vha tshi guda Tshizulu vhone kha ipfi ḽiṅwe na ḽiṅwe vha sokou enda ama chairs, ama camera, ama tent. As well as simple as that. Ah, ri khou livhuwa. Ndi vha luimbo luthihi zwino luthihi vha vhone zwo ri nṋe ma Church of Christ ri ita mini. Athi kha ḓo ita number 7 hafho ri tou vha zwavhuḓi. Sibara Chuku Chuku. Jesu. Hallelujah. Vha ḓivha vha ḓo sema ṅwana wa vha ri ni tshate vhona ini mani. Ni vhise vho ṱamane vha ḓe vha imbe. Ei, zwo naka hezwi zwithu ri khou nakisela vhane tshitongo ya zwone kani. Haye, habe ndi wela hoṱhe hafha ni zwi ḓivhe. Ndi wela hoṱhe nṋe tshitongwe ndi khou wela. Sikhaulini ndi khou wela zwino ndi khou amba uri mini vheu. A ri vhalele Murena zwanḓa. Nda ndi khou prepare havha vhavhili uri vha ḓe vha ambe thiri. Vha ḓe vha ambe vha respond ri fe vha tshi amba na riṋe nga murahu ha mushumo hoyu ni mungafha. Mr and Miss Netshitongwe ndi avha ri phanḓa hashu thiri. A vha takuwe ḓani ro limbo lwa vhuḓi a thi ḓivhi zwi lufhio kona ri vhona. Vhudzisa vhona vho DJ Khumalo. Aya. One, two. Check. Check. Aribona, msana. Chika mkwetu. Hey. I love you, I love you. I need you, I need you. Oh, baby, I'm in a way. I love you, I love you. Wait. Ndo style. Masiari. Ndo thoma ngo lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Ndi tshi dovha nda livhuwa vhathu vhoṱhe vho konaho u swika kha iḽi ḓuvha vha pembela na riṋe. Arali ri vhe ri khou tou ḽi pembela ri vhavhili ḽa sa ḓo tou takadza ngei nḓila. Zwino ḽi khou takadzesa ngori vhathu vho ḓa vha kuvhangana na riṋe uri ḽi tou takadzesesa nga maanḓa. A thi ḓivhi na zwo ri ndi ri mini. Ṋamusi ndi pfha ndo ḓala dakalo, mara maḓuvhani o fhiraho zwo vha zwi khou konḓa nga maanḓa. Ndi tshi dzula ndi khou humbula uri ndi khou ya muṱani muswa, zwine zwa itwa muṱani muswa a zwi fani na muṱani we nda vha ndi tshi dzula hone. Ende futhi kha u muṱa a u sokou vha muṱa, ndi musanda. Zwo ndzhiela vhege yoṱhe ndi sa eḓeli. Na mmane khumbudzo ndi ṱhanzi wazwo o vhuya musumbulowo hango eḓela ndi tshi khou amba naye u swika ḽi tshi tsha. Na khofhe ndi sina ndi tshi ḓi vuwa nda ya mushumoni nda ḓi vhuya nda ita zwine nda ita dzi sa ḓi. Ndo tou kona u eḓela mba mulovha fhedzi, na mulovha a thi ngo kona u eḓela. Kha vha re hayani hu na vhaṅwe vhazwala vhanga mulovha vha khou mbudza uri a ri ngo takala ni tshi khou ṱuwa. Nda ri mulandu, hapfi makhulu vha ḓo sala na nnyi? Nṋe nda ri a thi ḓivhi. Hapfi hai ni ḓe ni tshi vha ṱolela vho khamusi luvhili kha ṅwedzi. Ha fhindula imbe a ri vhavhuhadzi awe vha ḓo tenda naa? Nga mbilu nda ri imbe o ṱalifha. U khou zwi vhona uri ezwi muthu a tshi ḓo bva Tshilungwe a ḓa Makwarani luvhili kha ṅwedzi zwi ḓo ita naa? A ri hai vhavhuhadzi awe vha nga si tende. Nda vhudziswa upfhi zwino ni ṱoḓa na ṱolela makhulu lini kana riṋe? Nda ri hai ndi ṱoḓa luvhili kha ṅwaha, ndi ḓo ni ṱolela nga dzi Easter holidays khamusi na nga Christmas. Apfi mara a zwi enough. Nda ri ndi zwine nda ḓo kona zwone. Ndi tshi khou tamba kha makhulu ndi a livhuwa, ndi tshi livhuwa vho kona u ri alusa nṋe na khaladzi dzanga. Ndi zwine nda vha zwone hafha ṋamusi nga vhone makhulu. Vho vha mubebi kha riṋe, vha ri gaida. Vhathu vhane vha ḓivha makhulu vha zwi ḓivha uri vha ambela tshithu hanefho, ende zwiṅwe zwi a vhaisa, mara vhone vha vha tshi khou amba ngoho. I tou vhori i tshi ḓa kha riṋe i vha i khou vhavha. Kha munna wanga ane a vha vhadzanga, ṋamusi ndi sathu ḓowela dzine ḽi ḽa munna wanga, ndi pfa ḽi tshi lemela nga maanḓa. Ndo ḓowela uri baby. Ndi tshi khou ri kha baby wanga, nṋe na eri bva kule. Ndi kale ri kha ikheli. Ṋamusi ḽo vhuya ḽa swika ḓuvha ḽine nda vhidzwa pfhi Vho Mene Tshitongwe. Ndi tshi zwi livhuwa, ndi tshi to livhuwa lufuno na thikhedzo ya vha tshi mpha yone. Ndi tshi to ri kha ene zwi songo fhela ṋamusi ngori zwino thi ndo no vha mufumakadzi wawe, a thi tsha tou vha girlfriend. Uri a zwi songo fhela ṋamusi, kha zwi to ya phanḓa. Nga zwezwo ndi nga ri ndo livhuwa. Hai, kululu, kululu. Re. Ndi Masiari. Masiari. Ndo kha mbo thoma u fhedzela maipfi. Mara ono fhedzela nṋe. Mara anga ḓo vhuya. Ndi nga ro thoma ngo livhuwa vhathu vhoṱhe. Vhoṱhe vho kona u swika hafha uri kho mushumo ngafha. Zwi sumbedza lufuno, no sumbedza u tshila zwavhuḓi na vhathu. Zwine zwa sumba uri nga ngoho a ri nga imi kha u funa na vhathu nga heyi nḓila. Kha vhabebi vhoṱhe vha mufumakadzi na vha hashu, a si uri vho thoma u zwi pfa mulovha, ndo mbo zwi pfa kale mara vhone vha zwi tikedza. Tshi nga khazwo ri khou livhuwa nga maanḓa. Ndi tshi nga tori ndo vha munna wa vhuṱali, wo kona u ḓivha zwa uri hu rwiwa hu rwiswa hani arali khou tamba muravharavha. Ndo dzhia ṱhulo ya vhukuma hafha nga nṱhani ha uri nṋe ndi soko pfha upfhi o ri sia vhusiwani nga vho nṋe ndo sia vhathu vhusiwani hange hone hafha hone hawa kha vha kwatele vha dovha vha kwatuluwa ngauri ndo ita zwo fanelaho. Hoyu a thi nga iti zwo kala nga ye mawisa kha musi vhathu vha ṱalukanya zwavhuḓi. Mawisa ndi ya musi vha ro kalana mawisa ina muṅwe muthu wa munna zwa muthu tshimbila ndo mu fara anga wo zwo mbo mu dzhia. We ana kana naye mulovha nda konana naye ngauri ṋamusi ndi khou ḓo mu dzhia zwa kuma thi ngo wa kala nga yo mawisa. Ngazwo ndi tshiri lufuno lune ndo no ṱhonifha ine a mpha yone, ine a ḓi mpha yone na u swikela zwezwo. Ndi ri kha zwi ralo, kha zwi tshimbile nga yone nḓila ine zwa khou tshimbilisa zwone. Nde nda khou ḓi amba uri ha khou eḓela. Ndo ḓi amba mulondo ndo ḓi kana una khofhe yo nḓila. Khofhe dzi hone, mafhungo ndi like kana u khou pfa a khou lenga u swika ha hashu. Zwi ralo. Matsina hashu mara hashu nṋe ndi mufuna, mara muthu ane mufunesa u fhira na nṋe. Ndi zwi vhona nga nyito. Ndi muthu wo ita irokho. Avha wa khaladzi ngoho a tshi ita vha ṱoḓe u ḓiimisela zwi amba uri nga ngoho ndi khou sumbedza uri u khou funiwa nga maanḓa. Zwi amba uri kha zwezwo na vhabebi vhanga vha mufuna nga maanḓa sa izwi ri dzhena kerekeni nthihi roṱhe. Zwi amba uri vha mu ḓivha na kerekeni, vha dovha vha mu ḓivha na zwino vha khou mu ḓivhesesesa na kerekeni na hayani. Zwine a ḓo zwi ita ndi a tenda u khou zwi pfha uri ya wa musanda. Ndi musanda ndi zwone, mara vha musanda vho no dzhena kereke. Vhane zwi amba uri vha dzhena kereke zwi nga si konḓesa zwa kale zwa vha sa dzheni kereke. Zwi amba uri zwi ḓo leluwa nga maanḓa. Ndi tshi nga livhuwa na vho nakisaho hafha fhethu. Ndi khou zwi funa nga maanḓa. Thi zwino zwi zwau u sokou pfa u ita zwone, u sokou mwasa u vhudze no vhudza zwo ri ho itiswa hani, u si bva khou swela badi mbilu. Zwo ngo vhaisa nyana kha heyi vhege. Muthu ane a khou tea a lugise zwithu kana khamusi ndi muṋe mushumo uri kha tshimbile nga goloi avha a siho, zwi amba uri muthu o tou shuma goloi zwino ndi madzanga muṋe wa mushumo. Muṅwe nga hafho uri madzanga a welayo nga hafho madzanga a huna tshigede, zwi amba uri u khou tea u tshimbila uwo muthu i ngoho a tshimbila. Fhedzi ndi khou livhuwa nga zwezwo ngori hu funa u khou kumedza nṋe ane ndo shumesa mara a songo eḓela. Zwi amba uri khofhe khamusi dzi khou ḓi ḓovha hone, u ḓo ḓi wana khamusi dzi ḓo ḓi dza lifha aḽa maḓuvha a songo eḓelaho. Ndi sa hangwi no livhuwa mukomana wanga vhane vha vhafunzi, ndi mukomana ra sa tou ḓivha zwa ndi mukomana, ndi mukomana kha vhushaka dovha mukomana na kerekeni, na mukomana na shanduko, na dovha vhafunzi futhi. Muṱa wo tikedza nga maanḓa honoyo. Ro to zwi ita nga khole ndi tshi ri ro to zwi ita nga khole ndi tshi ri vho Ramulipo vha ṱanganedze madzanga vha tshi nga vha mukalaha. A thi upfhi nḓila ri vhusa vha ri phanḓa, a ri vhusi vha no khou tshimbila, vha no khou ḓi ya phanḓa. Zwi amba uri vha Ramulipo nga nḓila vha vho to vhuya, zwi amba uri vha khou vhuya vha vho to ḓivha zwa uri ho iwaho ha vhuiwa ho vha hu na mini. Zwino nga zwezwo zwo to itiwa vho nga khole yeneyo uri zwi ralo zwi kone u ṱalukanyea. Ndi humbela pfarelo nga maanḓa ano vhathu vho khakhelaho nga maanḓa sa vhathu vha radio. Vho khakha kha maḓuvha ngori ndi humbela pfarelo kha khotsi yanga. Masole avho o ya nndwani vha si nao. Zwino nga kha vhone vhaṋe ndi pfha zwa uri zwi ngo tou kuna zwavhuḓi. Vho ya muṱasoni wa tshikona, date ḽine ri tshi vhea vha vha sa thoma vha radio. Vha amba ingoho zori vha ḓo fhirela phanḓa vha tshikolo tsha tshilungu, ingoho vha fhirela phanḓa. Zwino ndi soko vhona nga hezwi vho ḓi nga dzhia nnḓa vha khou founela zwi khou tshimbilisa, zwi khou tshimbilisa. Zwino hezwi ndi humbela pfarelo nga maanḓa khazwo. Ndi ḓo lifha zwoṱhe ngori tshino swikela hoya hoya hayani ngori zwi khou vha vhaisa. Ndi zwone zwori maswole yavho vha sokou laṱalela vho ta rumela sa vho Putin zwi amba uri zwi khou ita zwa kona u rwa na vhone vha khazwo. Khazwo ndi humbela pfarelo, ndi mu pfarela hu si na no pfhi vha ndi pfhe vha tshengo vho mpfarelani. Nga khazwo ndi nga ri ndi a livhuwa hezwi zwithu zwi ngafha ngafha. Zwi amba uri hoyu o dzula o naka ngori o nakisiwa hangei ha makhadzi. Zwi amba uri lunako lu ḓo ḓivha lu rali. Makhadzi vha hone nga tsini, makhadzi vho nda kha makhaladzi vho mbudza mafhungo uri a muthu vha khou amba ngae, vha khou amba nga maṱodzi, vha mu ḓivhana vho to ḓivha nga nṋe. Vha ri ndi khou amba ndi ṅwana wa muthu no mu fare zwavhuḓi. Ndi ri vha itela mini, vha ngo itela tshithu mara ndi mu fare zwavhuḓi. Ha vhudzwa muthu muṅwe na muṅwe angei ndi o ita mini apfi ahuna, vha ndi khou vhudza muthu muṅwe na muṅwe ndi khou ngo pfa ṅwana wa vhathu a tshi pfi mini mini. Ha ngoho anga pfi mini mini, hu tonga nda khakhela maṱodzi no khakhela na vhone ende dzi a vhuya nyana fhano fhethu. Ndi to uri a thi nga mbo vhuya zwa mulomo, u vhuya na mavili arali khou funiwa ndi nga ḓi wisiwa fhasi zwavhuḓi nga maanḓa. Hu to uri zwithu zwino nṋe ndi khou ḓi kona ndi khou ḓi kona ngo tonga ndi nṋe nda kona u solve mafhungo, nda kona u solve mbilu ya vhuya fhasi, ndi ndo wana maḓi avhuḓi. Ndi tshi linga zwezwo ndi khou livhuwa nga maanḓa vha tshi vhudza mushumo vhoṱhe. Kha vha livhuwa ha vhone ndi tshi vha vhidza tshifhi vha khou ḓa, ro takala zwa uri a nga tshi vhidzi mushumo fhedzi, vha tshi vhidza mushumo wa dovha vha imba nga mahala vha songo badelwa na peni. Ndo thoma mangadza uri tsha musi ri khou tosta una ngwena yavho khavho ndi kha vha musale ndi ngwena. Ro ḓa ro sala ri tshi vho rwa khekhe vhone na ngwena vho ḓibana haya. Tshe nda ri vhuye. Hai. Vho mbona mona nayo i fara u tonga vha khou tshafune tshine wa muthu. Ha ri khou vha fha yone kha vha ṱuwe nayo. Vha ḓo ḓi humbula ngayo. Ndi ene mbadelo ya u tou uri zwino ngori ina mabundu. I fana mabundu ṋamusi a zwino matshelo ḓo dzula mabundu. Vha shele vho zwiṅwe zwithu zwine a ri ḓivhi zwone ndi mini mara hu na maḓi nga ngomu khazwo. Vha i ṱanzwe nga zwezwo ndi khou livhuwa. Tenda tshi ḓo tshipiḓa tsha u funza kerekeni nda ḓi funza. Zwino a ya ḓi dzhena Bivhili i gai ndi ise phanḓa. Ha ndo livhuwa. I like that. Ah, yeah. Mara ufuno zwi a ḓivha ti. Eish, hapo ndo fanela ndi to takadza. Vakaipea vhana. Ah, zwona vhathu vha mbudzisa tshiṅwe tshinzhi vhari we no dzhia nga vhudele. Ah, ndi khou tamba khou zwa uri ah ndi ha vha imenyana. Ha vha ha wait a minute. Ha vhi wa ni miṅwenda ni ṱira tshi Nigeria. Zwa dzula. Ndi ro sheva u tamba nga dzina awo uri ndi ḓo nga ndi khou uri ndo dzhia vha musanda ndo tshitongwe. Ndo dzhia mashaka anga nga vhudele. A thi ri very omolo musanda ṅwana washu. It's a very stylish vha musanda. Very stylish. A thi ri ri khou livhuwa Mudzimu a ri amene roṱhe. Ndi khou ri phanḓa ri fhedze thi ho mushumo ro u fara zwavhuḓi nga maanḓa. A zwi khou ya zwa pfala zwo ri khou fhela. Ndi khou nyanga uri ndi vhidze khaladzi yanga ngeno phanḓa vho Misingo vha ḓe vha ri ṋee dzi ndivhuwo na dzi nḓivhadzo, vha ḓe vha ri ṋee dzi ndivhuwo fhedzi, vha ḓe ngeno phanḓa vha ri ṋee dzi ndivhuwo. Ri khou livhuwa nga maanḓa. Ri tou itisani mara zwino a si kameiranani vha ḓo kona ndi nga ṱhoho. Hayi bo. Lumelisa vhathu vhoṱhe dzina ḽa mutshidzi wa Yesu Kristo, amen. Masiari ḓuvha ḽa ṋamusi ndi khou livhuwa Mudzimu. Nga itshi tshipiḓa nṋe ndi khou vhona vhaṋe vha munyanya vhono fhirisa zwipiḓa zwoṱhe zwone kana mara zwino nṋe ndi kha program ndi fanela uri ndi tshi fhirisa zwino tsha tou thoma ndi khou livhuwa Mudzimu nga ḓuvha heḽi ḽa ṋamusi vho ḽi pulana havha vhana vha sathu vha hone fhano shangoni vha ḽi ita uri ḽi vhe zwino zwine zwi ḽa vha zwone ṋamusi ri khou livhuwa Mudzimu kha zwoṱhe ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri kha ri vhe na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe na zwino ri khou livhuwa zwenezwo ri khou livhuwa tshivhidzo tsha Church of Christ hu na ipfi ḽa Mudzimu ḽine ḽa amba uri ni ṅwana mubebedzele nḓilani yone uri musi a tshi ḓo aluwa a sa ḓo i laṱa nṋe ndi tenda zwa uri ni heḽi ḓuvha ḽa ṋamusi ḽo vha hone nga pfariso ya tshivhidzo nṋe ndi khou ri tshivhidzo tsha Church of Christ kha vha ise phanḓa na uri ri lelela vhana vha ya mutshatoni nga nḓila heyi ya vha vhana ndi khou pfha uri dzi thendo ri tea ri dzi livhisa kha Mudzimu na vhabebi vhavho vho ita mushumo muhulu vhabiki ri khou vha livhuwa vha hangeini nnḓa vha khou ri lugisela lune ri khou tenda uri ni vho thoma ndi kale na munyanya hoyunoni vho bala no tou vhona a ri tea uri ri si vha livhuwe vho ita mushumo muhulu vha tshimbidza mushumo ri khou livhuwa vhoṱhe vha program ya thoma na ya zwino ndi khou ri dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe mushumo wo tshimbila zwavhuḓi na nṋe u tonga ndi tshi tshata ndi ḓo ni vhidza vhe vha tshimbidza mushumoni na vha mutshimbidza mushumo wanga dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe ndo livhuwa. Ari vha vha zwanḓa. Aibo. Hey. Vhabiki vhoṱhe ḓani afha ri hu tou rwela luimbo lwa vho fhedzi vhabiki vhoṱhe ḓani yo ima ngafha vhabiki vhoṱhe vho no sia vho khangwe ḓani ngafha a luye luimbo vhu tshina vheiwe ngafha a ni bika fhedzi ari hey. Hey! na vhabiki vhashu avhaḽa thiri ri khou ri vha takalevo zwone kana ndi kale vha khou ri bikela vha si khou vhona munyanya ri khou ri vha ḓiphinevo na riṋe zwo naka thiri hei vhoṱa muthu ndi mutshangana vha mutshangana vhone vha bva ngei kahle kahle ngo ndi vha vhona zwo ri hai vha na group ya hone hei ndi vhona zwitaela zwa ano maḓuvha na zwa haningei zwa ri ya vha vho fara tshitaela tshone bengu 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 vho ṋetsha thi u ḓo vha tendani vho ṋekelo tendani arali ndi sokou khakha kha vha ḓe vha ri ṋee dzi announcement kha vha ḓe vha mara vhathu vhoṱhe vhane vha vha na dzimpho dzo tou fariwaho nga zwanḓa dzi si kheshe na vho no khou tou transfera nga tshelede ndi shumisa hendi dzi number phone dza Capitec ti ni rwe kha dzi number phone ni mbo ḓi send kha ane a vhavhili dzi ri ttt u bva hanefho ri vhuwe sharp a ri vho tendani kha vha ḓe ngeno phanḓa vho tendani kha vha ḓe ngeno vha ri ṋee dzi announcement ho mushumo ri u fara zwino zwine kha a zwi nga zwa pfala zwo ku lapfa mara ri u ita zwavhuḓi a ri khou livhuwa nga maanḓa khivhala vho tendi wo ambara na tshiambaro tsha hone a tsha kereke imahlo avona kemetso hey Takala u swikela ḽi tshi tsha avha ndi si lapise mafhungo uri maṱudzi ndi khaladzi yanga ende hune a khou ya hone ndi nga ḓo mu tevhela nda vhona uri o dzulisa ndi tshi fhedza a zwi nga ḓo ri guma nga musi fhedzi ndi khou ḓo mu tevhela mara avha ri ndi si lapfise tshipiḓa tshine tshi na ndi tshipfufhi nga maanḓa mara ndi tsha ndeme nga maanḓa ngauri vha sa pfa dzi announcement tshiṅwe tshifhinga vha ḓo ya vhusi hone zwi vha zwavhuḓi uri vha thetshelese zwavhuḓi nga maanḓa ngori na nṋe vha khou mbona ndi dzhena kereke ya ZCC vha ḓo wana ro vhea zwiḽiwa zwa vhathu vha ZCC zwa zwi na muṋo vhone vha vho ya hangei vha wana zwiḽiwa zwi si na muṋo zwino vha thetshelese nga maanḓa kha dzina announcement. Announcement ndi hedzi kha muṱa we wa ri vhidza fhano ra kuvhangana ngawo na vhafunzi na miṱa yoṱhe ya Ṋetsharotha na wa Ṋetshitongwe na wa Sikhauli havho vhathu vhoṱhe ndi na themba uri ndi vhathu vhahulwane a vha songo takuwa vha dzulisele zwe vha dzulisa zwone. Riṋe vhaṅwe vhathu vhaswa vho no nga sa nṋe ndo rali nga hangeini hu na dzi 7.3 iṅwe line i getheni zwi amba zwori vha ḓo ita line vha tshi yela nnḓa gethe iṅwe line ya vhuvhili i ḓo vha i tshi khou ḓa nga hafhanoni iṅwe ya vhuraru i funa u lapfa i tshi yela nga hanginoni. Nḓivhadzo ya ndemesa khei kha dzoṱhe ngauri hangei nnḓa hu khou a riṋe vhaswa hu khou tou humbeliwa uri please musi ro ima dzi ḽainini goloi dze nda dzi vhona nga hangeini ndi dza tshizwino zwino a dzi tsha fana dza tshikale ri songo gogoḓela goloi dza hone dziṅwe a dzi lengi no kwatuwa ngori dza tshizwino zwino. Zwino a ri tende u ima ri ḓo seiva nga yeneyi nḓila ri si tshinyadze goloi dza vhathu. Musi dza mushumo nṋe na ndi khou ḓo no funza hafha ṋamusi hu tou vhori tshifhinga tsho no vha tshiṱuku ndo ri makule vha ri vha khou ri ḓivha zwino hone ri kha ḓi tou rwa mukhukhu zwa serious na mutendani ya mahlo ha vhona khemetso halane la mo rena e kinayo Ri khou amba kale. Vha tamba vhone. Muthu o bikwa kha kereke yeneyo, a bva kha kereke yeneyo, a lovha vha tea u tshintsha kereke ḓi vha songo sokou receive vho ima fhethu. U ḓo shavha muthu u receive na maboro ya bada. Mara u khou ḓivha fhethu thi? U khou ḓivha. Vha mbidze kha ṅwana wavho mutshanyi. Nda thi nga fhethu ndo ṱuwa noṱhe ra ni vhulunga muthu muthihi. Nṋe ndi hone. Ngoho ndi khou tou vhona vhathu vhanga ndi vha vhulunga. Nṋe ndi MC nṋe ndi na tshifhinga. Ya, ri khou livhuwa. Kha ri ḓo ri gundo ḽashu ḽihulu. A ri ambe ri ḓo ri gundo ḽashu ḽihulu. Haleluya mashudu. O kunda khosi Yesu. Nga arendwe. Haleluya. Ndi ene khosi Yesu. Thiri. Ndo rekoda live thiri. Live zwe zwino. I khou ḓo bva hanefha before June possible. Ndi ya vhuḓi. A vha si khou tou vha thi khou tou vha swoswela. Ndi ya vhuḓi. A thi mbi muhashahasha nṋe. U bva hafho i tou fhedza ya live thi. Ndi khou yo u rekhoda house gospel mapiano. Vha ḓo tou pfa kono rwa mapiano kha phalaphala. A zwone zwo ndi nyaka uri ndi imbe luimbo lwo fhedza thi. Hei khorasi ri tshi imba uri imbe roṱhe ro ima roṱhe. Ndi khou ri vhafunzi vho ndi khou ri vho u ḓo vha khou ḓa vho ndi vho Phungo TE vha ḓe vha vale mushumo nga thabelo. Haleluya mashudu renda ni khosi Yesu. Ni ene mujundi swinalarilevela Yesu utolikunda ni ene. Remember chorus, remember chorus. Hallelujah, we go. Hallelujah, mashudu okuna khosi Yesu ngare. Hallelujah, ndiene khosi Yesu. Let's go again. Kopa ndi khou livhuwa nga maanḓa na vha munna vha khou tshimbidza mushumo na nṋe arali ndi ḓo pfhi ndi ya humela murahu nda ndi tshi vha ramba vha kona. Ndi khou dovha hafhu nda livhuwa murathu wanga no pfhi Madzanga ane nda kereka naye vhuḓifari a ḓifara ngaho nda tshi dzula ndi khou mu vhudza nda ri ni a ḓivha zwori thanga dzaṋu dzo no vha na vhana vhangana a ri ndi khou zwi pfha vhupfhungo nda ri a ni ḓisa riṋe ro tou ṱavhanyedza ra ṱavhanyedza vhutshilo no ḓifarisa nga maanḓa na vhana vhashu vhane ra vha navho nḓuni ya Mudzimu vha ḓa vha khou kopa khae kha mukoma ane hone ndi Madzanga. Na thi ngo takutshela hezwo ri khou dovha kha ri vhathu zwifhaṱuwo ri livhuwe mushumo ḓuvhani ḽa ṋamusi. Ḓani ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa, Muṋe wa tshilidzi, Muṋe wa tshilidzi na khathutshelo. Vhone vha re ngei ṱaḓulu ṱaḓulu, muṋe washu nṋe ri khou pfa ri khou vha livhuwa nga maanḓa nga ano masiari. A si vhuṱali ha vhoriṋe kana u pfumesa kana u ḓivhesa, ndi ngori vhone Mudzimu a dzula vha khou ri linda. Muṋe washu khou kumedzela na mushumo khou ri swika magumoni uri vha ndi khao, ndi ngori vhone Mudzimu vho dzula vha ranga phanḓa. Muṋe washu ndi khou dovha hafhu na kumedzela na zwiḽiwa zwine ra khou zwi ḽa, na zwezwo Murena ndi vhone vhane vha ri konisa ngori zwoṱhe ndi zwavho. Muṋe washu ri sangwe miṱa yashu na vhana vhe vha ri tonda ngavho na vhabebi na vhona u vhe na vhoṱhe vhana vhavho. Muṋe washu na vharangaphanḓa vha zwivhidza ri vhangwe ngari ndi vhone u ranga phanḓa. Dzinani ḽa maanḓa ḽa Murena Yesu Kristo nṋe ri kha vha livhuwa ngori vhone vha fulufhedzea nga Mudzimu wa maanḓa. Amen.